Yes, Machita. Andizokwenza le nto ndiyenzayo. Yenza ngefowuni ubone kwifowuni yakho kuqala and then sizidibanise. Yina bamba le. Bambani le. Bambani le. Ayinazuma ayinantoni ke leyo le. Ungayisithi. Oh, Joey. Sikubuta ntombi. Sifuna baphika lonke abayokhwela sikwazi bavidiyorayiza bahambe one by one. Asoze. Hayi manje
Yes, boy. When you said it last minute, Let me go. Achapa. Yasipilwa ngapha. Yeah, nisebahle man. ubetha macala msekazi. Okay. Sorry, man. Okay. Le ifeweli yaselanga elitsha primary school ka 2025. Oh, for this.
Okay. Cut it, Mr. Mlungana, cut it. What's that done, Lamont? Hayi. Funeka bonakale lo Raf musenjani. Lo Raf funeka bonakale musenjani. Yeah, the rather guys. Aku sharp raya man. Yeah. Yeah. Make ndifumana ilizwi apha ebazalini. Abantwana benu baza e-high school lo nyaka uzayo. Niziva njani kwezi meko zibuthathaka zase-high school zivakalayo? Niziva njani nina? Luchula umancu ngoku i-farewell. Ixhala ngaba ninalo lo nyaka ozayo uba beza e-high school? Sinazi mixed feelings, but into ebalulekileyo ukuthi umntana azazi i-principles wakhe. Inkosi. Sibaxwayisa kodwa siyayazi bi-challenge high school inintsi because kune-peer pressure, but by the grace of God konke kuzolunga. Yo, wakhe wonke mzali. Ndiyabulela. Unganiphura. Nihambe kakuhle meneri. So